tus lais, kuv tau plaub tug nas na, tau ib tug, tus pem no ntsoog tag lawm ces muab ci lawm. Tau ib tug noog ho tau plaub tug nas, muab ob tug nas thiab ib tug noog ci. Ho pem no na, tau ob tug no na, ob tug nas txheeb. Tus no tua lawm peb tug nas txheeb, ib tug noog ho ib tug nas npem na. Ces muab ib tug nas npem thiab ib tug nas txheeb ua ntsoog ci lawm ces tseg ob tug zoo nkauj no. Ib pliag no ces peb noj ces qaib heev na, npau roj txhi li no xwb na. Lam yog nas npem xwb tab sis npau roj txhi na, ho tus pem toj no yog nas txheeb tiam sis mas tua zeb dhau ntsoog tag li. Hmo no kuv tau plaub tug na, tus dab laug tau ib tug. Nas coob kawg tab sis mas nas qus qus ces tsis laib tua. Cov nrawm na, twb yog nws keej heev thiaj tua laiv lawm. Haib mus no xwb mos. Tsw qab heev li. Haib li haib li. Tej nyaj siav pom yom. Txhiab me ntsis ntxiv tso. Txhiab peg ntxiv tso na. Nram no na, nram no yog ua mov raj na, ua cov mov raj na, ua tau tsib lub mov raj thiab na, ob lub mov txhuam txua peb lub txhuam nplaum thiab. Lub neej tuaj plob ces kaj siab tshaj plaws na, kaj siab tiag tiag, tsis muaj ib yam pov tau peb txiv neej txoj kev tsham zoo tsham tsuag li na. Peb tug tab sis mas ib tug tseem kho kho teeb no ces phom ci li lawm na. Ces tua lawm ob tug. Hmo no yog tus dab laug tua na, ob tug yij no na. Tsis ntsia tsi li, lawv ob tug yij no xwb na. Ib hmo lawm ob tug, ib hmo lawm ob tug na, cas no. Ob tug yij no yog yij coj kus na. Tus nas no xyov yog nas dab tsi dub nciab xwb, tus nas no na, nas dub na, tsis tau pom dua li, laus neej laus tsaiv no tsis tau pom tus nas dub. Tus npawg no tuaj no ces nws tua no ces tua lawm ib tug dub nciab no. Tsis tau pom nas dub, caug tsis khwv, caug tsis khwv nas li thiab. Taub hau na. Tus nas no cas dub nciab, tsis yog khwv thaub aub dub dub. Tus nas no mas txawv tiag tiag na, tus nas no. Tus maum los tus txiv? Tus maum nas dub, tau pom dua li, pom los qhov no yog thawj zaug. Haib tiag tiag li. Maum nas dub, maum nas dub.